Parliament says that it is willing to assist the country in mobilizing funds locally that will help in the fight against HIV and AIDS, particularly in the face of dwindling donor funds from international donors. We have a report. The 2 days meeting is now done and dusted. The biggest question is Parliament ready to assist and play their role effectively with regard to helping the country to domestically fund all its HIV AIDS programs? The Deputy President in the House of Senate, Ngomyayona Gamedze, says they will work hard to finish all HIV AIDS related legislations that are still pending. Sivele sifuna kuhamba sesicedzile ikakhulu njengona ukukhuluma ngawo kulo kuhluphekeka kwebantfwana nakuhluphekeka kwabomake kuyo yonke nje lemithetho lekhona already seyingekhathi eParliament sekumele siyoyikhulumisa siyoyisebenzisa sitayisebenta ngekugijima lokukhulu kodwa ke sivele sisethi kwaye sifuna kuyicedza leyo mthetho leyo ikakhulu vele yonke le mthetho lephathelene naloku kuhlukubeteka le kwebantfu labaphathelene naloku zabata stigmatize into lekumele asisekho endzaweni yethu letinto lethu ukuthi umuntu ungasucale kwesaba ngendzaba tabo AIDS kumele ngase sikhulume sesifundzile sesicondzile sesinemithetho lefanele 2022 sowudude kumele lonke iSwati beliphephile lisinzile kulomkhuhlane lo njena. NECHA Director Kanya Mabuza says this was a fruitful meeting, for they got what they wanted. Sikutholile ke besikufuna kokucala nje besifuna kuva ukuthi bona bangemalunga eParliament bacabanga ukuthi ngokuphi lapho bangabambisa ngakhona kusho ukuthi kokucala besibuka tindzaba temthetho kusho ukuthi nje imithetho cishe yonkhana lekhona eveni nangiyibala nje itolo sigcina semthetho langi-12 lesicabanga ukuthi iyatsintsana nendzaba te-HIV and AIDS. Sathi sibuka nendzaba sekuthi bamele abantu phela kusho ukuthi kule representation kwekuthi labantu lababamele le lapho bachamuka ngakhona bathini nge-HIV sibe sidingisa yona-ke nyalo ukuthi kuningi lapho abantu bacabanga ukuthi kumbe kusebenteke khona kahle and nekuthi futhi kukhona lapho bakhala khona ukuthi singakhona kusitana. The SADC Parliamentary Forum is also pleased with the direction the country is taking, according to Moses Makatsa. As SADC Parliamentary Forum, we are impressed beyond measure by the unity of purpose that the parliamentarians from Swaziland, the National AIDS Council, which is NECHA, and other stakeholders have demonstrated over the past 2 days. There's a lot of unity, unity of purpose. This 2 days enabled the parliamentarians to understand, among other things, HIV AIDS funding gaps. You may recognize that as a result of challenges that our traditional donors who are from the West, in light of the challenges that they are facing, it is difficult for them to continue financing HIV AIDS responses in our countries. In fact, one of the things that we've realized is that in many of our member states, the HIV AIDS epidemic is locally owned, but it is externally funded. So this provided an opportunity for parliamentarians who control the budgets to understand the financing gaps that are available and what they can do in collaboration with other stakeholders who include the National AIDS Council. For Swazi TV News, I'm Lincoln Kule, Ezulwini.